Nodra kamunaga sara tu na gone turaga Tui Magogo. Na liga ni vanua, na liga ni rogo. Nodra kamunaga sara na katikati. Nodra kamunaga sara tale ga na qasenivuli. Era mai veivakarautaki sara tu, veivakarautaki sara tu. Liga sara ni veiqaravi matanitu. Lewa sara tu mai na lakolako na siga nikua ra dabe sara na gone turaga na komisina. Na iliuliu sara ni mataisau. Sa dua na rara na kucavacava. Ina vanua, ina matanitu, tawa e mataka tu. Ia na sa tiko na gone turaga na Tui Magodro. Tiko na qase ni lotu. Sa tiko na turaga na marama e Nasivikoso. Tiko na qasenivuli na vakailesilesi vakamatanitu. Vakavinavinaka vakalevu na da mai tiko vakalelevu na mataka nikua. Na kena mai dola tiko vakamatanitu na nomudou koronivuli. Au tiko sara mai Taveuni na loma ni vica na siga sa oti, au lesu tiko mai na yakavi nanoa. Tiko na ituvatuva ni noqu volavola nikua, au sa guta ga meu gole mai, me da mai sota. E Nasivikoso na kena mai dola tiko na koronivuli. Ni se bera ni ra curuma na gonevuli na siga na macawa sa tu mai. Nikua e dua na siga marautaki vei au niu tukuna tiko ni rawa ni mai maliwai kemuni. Ni kena mai dola tiko na valenivuli vou kei na vale ni qasenivuli Nasivikoso. Village school. Au taleitaka ni da mai sota, vakavinavinakataka tale ga vakalevu na veikidavaki vakaturaga vakavanua mai kidavaki tiko ni lakolako vakamatanitu. Yaco tiko mai na nomudou dela ni soso. Na matata vinaka tiko vei kemuni na lewe ni vanua ni noqu matanitu, sa dau vakaliuca tiko ga na nodra vuli na gone e Viti me dua na ka ni veivakatorocaketaki levu duadua. Me vaka au sa dau tukuna wasoma, na nodra mai vuli wale na noda gone sa dua na veivakatorocaketaki uasivi duadua me qai mai vakayacori ena noda vanua. Au vinakata gona kina mo mai tiko na kemuni maliwa, na mai marautaka vata na dola ni koronivuli vata kei na vale ni qasenivuli vou. Na neitou mai tavoca na vuli wale na yabaki sa oti, vakararawataka na ka dola vata tale ga na katuba me ra vakavatukanataka na nodra tadra o ira na noda isolisoli. Au marautaka tale ga niu raica na igu ni nomuni sasaga me vakatorocaketaki na nodra vuli e luvemuni. Oya na nomuni a kumuna rawa e dua na ilavo levu e 40,000 na dola, ka sa dua na cavuikalawa levu i liu. Gadreva tale ga meu vakavinavinakataka na veivuke levu e solia na Rustic Pathways. Na isoqosoqo oqo sa cakacaka vata tiko mai na matanitu ena dua na gauna balavu me laveta na ivakatagedegede ni nodra bula na gone kei na matavuvale eke. Au sa vakavinavinaka kina vakalevu. Vei ira na qasenivuli na Nasivikoso Village School, vinaka vakalevu na igu ni veiqaravi vei ira na gone. Kemuni na qasenivuli ni takele ni qaravi vuli, ka sa itavi ni matanitu me raica me vinaka na nomuni vanua ni veiqaravi, ka mo ni marautaka kina na nomuni cakacaka. Sa savu tale ga na vakavinavinaka ena siga nikua vei kemuni na itubutubu ena kena tokoni tiko na nodra vuli na luvemuni. Au vakavinavinaka tale ga ni ra sa na vakila na gonevuli na kena talei ni sa na daumaka mai na ituvaki ni valenivuli. Au rogoca tiko ni se bera ni tauyavu na koronivuli oqo era dau lako sara vakayawa na gone Nasivikoso ki Magodro District School mai Bukuya, Ba, kei Natutale Primary School mai Waios i Navosa. Ra vosota kina na gone na taubale vakabalavu se nodra laki lai curu i bure tu ka yawa mai na veivalevale vata kei na matavuvale. Meu kaya e dua na tikina bibi vei au, baleta e sega ni vinaka na veitalatala vei kemuni na itubutubu vata kei ira na gone, vakabibi ni ra sa ra lalai. Saga sara tiko vakaukauwa na noqu matanitu me raica na iwali ni leqa oqo. Na leqa oqo e sega wale ga ni vakila o Nasivikoso, e tarai Viti raraba tale ga. Na nomuni sasaga na itubutubu me ra vuli na luvemuni vata kei na veiyawaki ni koronivuli. Sa vakabibitaka tiko na matanitu na kena tara vakalevu nodra valenivuli na kalasi dua ki na kalasi tolu. Qoka me tarova kina na nodra dau lai tu vakayawa o ira na gone lalai. Koya gona au marautaka vakalevu ni tara na valenivuli, valenivuli kei Nasivikoso baleta ni ra na sega ni veibiu kina na itubutubu kei ira na gone lalai. Sa na yali kina na lomaleqa kei na vakanananu vei gone kei iratou mai vale. Ni kila vinaka ni sa tekivu tiko mai na nodra vuli na kalasi dua ki na kalasi tolu e ke Nasivikoso mai na 2012, ka ra lewe 53 kina na gone. Talanoataki tiko vei au na 2013 sa tubu na wiliwili ni gone ki na 63, ka ni sa yacova sara na kalasi lima. Yabaki 2014 sa yacova sara na me 69 na levu ni gone vuli. Ka ni marau vei au ni sa mai vakadewataki tale ga ni yabaki oqo sa tubu sara na iwiliwili ni gone ki na 137. Vinaka vakalevu na gugumatua kemuni na itubutubu. Na itukutuku oqo sa vakadeitaki na kena gadrevi, na kena yaga na nodratou veitokoni na noqu valenivolavola, ratou na noqu vakalesilesi. Nodratou veivuke na mataisau ni mataivalu ni noda vanua ena kena vakaikuritaki na valenivuli na Nasivikoso, e sega ni guilecavi kina na veitokoni ni Rustic Pathways. Ni mai tiko mai dua la noqu vosa lekaleka ni veikidavaki, au vakavinavinaka vakalevu na gone turaga Tui Magodro vata kei kemuni na lewe ni vanua ena nodra, na kena kidavaki tiko na lakolako vakamatanitu na mataka nikua. Mai dola tiko kina na nodatou valenivuli. Dua tiko noqu vosa lekaleka ni vakavinavinaka sa va tiko yani kina niu. Na lewa.